available here in Thailand. How do you feel, Professor Bob? I feel absolutely amazing, rejuvenated beyond my wildest dreams. Such an enthusiastic audience, full of doctors who just want to advance their skills. For me, as an international teacher, there's nothing like that. This is what we strive for. So well done every single person here. Well done. บริษัท APA หลายๆท่านคงจะได้เห็นศักยภาพของบริษัท APA ว่าเราเป็นบริษัทที่มีการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีรวมทั้งมีการเจเนเรตข้อมูลทางด้าน AI มาใช้ในการร่วมมือการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคและแน่นอนว่าเราเห็นศักยภาพและความต้องการของตลาดผู้บริโภคว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ในประเทศไทยอย่างแน่นอนค่ะดังนั้นเราจึงอยากจะเชิญชวนคุณหมอทุกท่านนะคะให้มาสร้างการเปลี่ยนแปลงและสร้าง Impact ภายใต้สโลแกนที่ชื่อว่า Your most beautiful age is now ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ Launch is a major milestone for us as we expand Pluryal into a market known for its beauty and innovation. My heartfelt thanks go to the team at APA. Your hard work and commitment have been crucial in making this happen. Today, I'm very honored to be here, and the venue is super beautiful with the sunshine. It's perfect for today. แน่นอนว่าบริษัทเรานะคะเป็นบริษัทที่เน้นในเรื่องนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะและ Pluryal ค่ะเป็นแบรนด์ที่ leading ด้วย innovation แล้วก็เทคโนโลยีนั่นเป็นเหตุผลที่เราอยากจะนำพาสิ่งดีๆค่ะเข้ามาสู่ตลาดประเทศไทยและนั่นคือแบรนด์ Pluryal ค่ะเพราะเราเชื่อว่าทุกคน most beautiful age is now ค่ะ Future
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันแพทย์หญิงนันทิยาทองตัน Pluryal Trainer Thailand นะคะรับหน้าที่เป็น Moderator ในวันนี้ค่ะก็ขอต้อนรับแพทย์ทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Workshop and Hands-on ในวันนี้ในหัวข้อ The Future of Injectable with Pluryal Biostimulators ซึ่งเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญและน่าสนใจอย่างยิ่งในวงการแพทย์ความงามณขณะนี้ค่ะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในยุคปัจจุบันการดูแลความงามไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงรูปแบบของการดูแลผิวพรรณหรือการประทินผิวภายนอกอีกต่อไปแล้วแต่ยังครอบคลุมและเกี่ยวข้องกับการเสริมสร้างทดแทนสุขภาพผิวและความมั่นใจอย่างยั่งยืนในวันนี้Pluryalจึงได้พัฒนานวัตกรรมที่น่าสนใจนั่นคือ Densifiers ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็น Biostimulator นะคะที่เป็นเทคโนโลยีที่จะมาช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินและส่วนประกอบอื่นๆในชั้นผิวและยังช่วยให้เกิดการฟื้นฟูแล้วก็ปกป้องดูแลผิวไปพร้อมกันอีกด้วยอีกทั้งผลิตภัณฑ์นะคะยังตอบสนองต่อความต้องการในด้านความปลอดภัยและให้ผลลัพธ์ที่ยาวนานกว่าเดิมอย่างชัดเจนPluryalไม่ได้เป็นเพียงผลิตภัณฑ์แต่ยังสะท้อนแนวคิดและทิศทางใหม่ของการดูแลความงามผิวพรรณโดยที่ไม่เพียงแค่ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์แต่ยังคงไว้ซึ่งความเป็นธรรมชาติซึ่งสอดคล้องไปกับเทรนด์การดูแลความงามในปัจจุบันที่เน้นการเสริมสร้างสุขภาพผิวที่ดีจากภายในไม่เพียงแค่เสริมสร้างความมั่นใจนะคะแต่Pluryalยังเป็นตัวช่วยที่สำคัญในการดูแลและรักษาความงามความอ่อนเยาว์ไว้อย่างปลอดภัยเพื่อให้ทุกคนได้สวยที่สุดในทุกช่วงอายุในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรชั้นนำจากทั้งในและต่างประเทศถึง3ท่านนั่นก็คือดร. แวดลีนา อัฟรีนาแพทย์หญิงพันวดีทองเจริญสิริกุลและแพทย์หญิงรสรินทร์คุปวิวัฒน์ซึ่งจะมาแบ่งปันความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการใช้Pluryalเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้สำหรับวิทยากรท่านแรกที่จะมาแบ่งปันข้อมูลผลิตภัณฑ์และเทคนิคการใช้ Densify เพื่อให้เห็นถึงผลลัพธ์และศักยภาพของผลิตภัณฑ์อย่างเต็มที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็น Course Director ของ AMWC และ Expert Trainer ของ Pluryal Academy มายาวนานกว่า 14 ปี Please join me in welcoming Dr. Vladlina Afrina, Courses Director of AMWC, who will be speaking on the topic Densifiers from Science to Detail Protocols. Dr. Afrina, the floor is yours. Thank you. Thank you very much. Good morning, dear colleagues. I'm very glad to be here again in this year. The first I was in March and was presenting Pluryal range with Densifiers, and today don't hesitate to ask questions because today will be, I would say, more practical things. Of course, I will talk about products, but also about protocols, because we are all practitioners and we would like to get the best result. Now it's era of biostimulators. So what is the portrait of patient for polynucleotides? What is the portrait of patients for exosomes or for polylactic acid? How we can combine that product, what should be the first, what should be the second, and how to get good result without any complications, because we know that negative stimulation can be also, and in March when I was here, that was the symposium about biostimulators and the session about complication from the biostimulators. So, how to work safe and effective.
Now I have already the introduction, and in few days you will have IMWC Southeast Asia. 2 days of very dense program, and also about MD Skin Solutions and about Pluryal. I work with this company already for 13 years, so from the beginning, I would say, and I create some protocols for densifiers, for mesotherapy, and was presenting this company already in 19 countries all over the world. So what we will talk today about? It's about Pluryal and about the company, about products, and about protocols with video demonstration. The MD Skin Solutions is a family company. And what does it mean? It means that we know people who are standing behind the quality of the products. So it's 3 sisters and a brother, and they and they presenting marketing, research and development, etc., etc. So all of them. And for now, company is presented in 70 countries. So all over the world. And the logo of the company is very, I would say, very modern, but also when we feel our age is good or not good, but our best age is now. So how we perceive each other, etc., but it's now. And about Pluryal range. They have fillers, biofillers, densifiers, and mesotherapy. Today we will talk mostly about densifiers, because fillers can also densify the skin, but how and which products, in which way? Densifier range. Of course, now it's the concept of skin quality, and fillers, of course, they took the special niche, but the skin quality is more and more, became more and more important than, for example, volume and some structure that we create with the fillers. And Pluryal densifiers, they manufactured in Europe and has all European standard and certification, and in Thailand also. And in that range there is 4 products for densifying and for getting skin quality better. So, what we are talking about? Of course, hyaluronic acid is still the queen of anti-aging, because hyaluronic acid is almost in all products that we use, injectables or topicals. So why not to combine polynucleotides and hyaluronic acid? Because from polynucleotides, our patient will see results not very quickly, maybe in 2-3 weeks or even a month, the first result. And from hyaluronic acid, it's quicker because it attracts water, and patients see that result of smooth relief, etc. So, in our product, we decide that we will combine polynucleotide and hyaluronic acid in one product. But also, not all patients like the effect of hyaluronic acid with the swelling and especially under eyes. So, in this range, there is a product which is pure polynucleotides. And also, with densifier, we have biosculpture. It's one of unique product with hyaluronic acid. So, what we have? The first is silk,
And that's very good even from not only from the quality of product, but also from marketing way. To tell your patient that she or he will have silky skin. And it's a pure polynucleotide, very good for eyes because it works with dark circles and periorbital area and never give our patient edema or something. But also we can work in that case with the stretch marks. Densify. Densify is polynucleotides with hyaluronic acid. And here is the skin depressions, scar, fine lines, etc. And the third is biosculpture. Okay, let's introduce again who will speak today. So for those who just came. Should I put the slide till that I have? Okay. So, and the third product was biosculpture, which has 3 hyaluronic acid, cross-linked and not cross-linked. I would like to tell about the Densify. Densify is also very good to work not only for skin quality when patient has no pathology, but also with post-acne scars, with traumatic scars, so that also very good product. And silk, with silk we also can work with very tiny scars, especially after blepharoplasty. 2.5–3 months after blepharoplasty we can inject silk just with small papulas into the scar. And it will reduce redness and the scar will be almost invisible. So that's important to know. Okay, so the features of product. Safe, efficient, innovative, but I would say that every company will tell you that their products are safe, innovative and effective, of course. But that's really unique formula, and what is important, the purification of each component. Because we know that polynucleotides now is mostly from Salmonella region, from melt, which is very high intensity of polynucleotides. And we understand that, but the purification from other rest of proteins, endotoxins, etc. is very important because it's not only the melt and not only polynucleotides. So the purification is very important to not give patients the allergic reactions. Also the formulas based on 2 technologies. It's HPN, high purity polynucleotides, and matrixyl 3D. Also, the products has all eco-sustainable components, the standards from European Union. So, what we are talking about? Again, we will start from HPN technology, which is quite innovative. And to talk about polynucleotides, before we call all polynucleotides PDRN. But actually it's not so right, because PDRN is registered as a drug. With our medical device class 3 injectables, we should talk about PN polynucleotides. And sodium DNA. Before, sodium DNA was presented in many methotherapeutical products, but they was not registered all as a medical device. So that's mostly for serum and creams. So now, not all polynucleotides are the same, because you know on our market, even in 2 days on exhibition, I'm sure that will be a lot of polynucleotides. But
Here is important the chain length and the molecular weight, and also the ability of our enzymes to cut that huge conglomerate from the chains to small polynucleotides. And after that, the signals to our fibroblast, how that will be. And in this product, it's the highest biocompatibility and stimulation capacity from these polynucleotides, because we know that it will stimulate fibroblasts, it will give us hydration, it will work with our vessels, and also has anti-inflammatory action. But it depends on the length and the purity of polynucleotides. So in this product, it's PN of pharmaceutical grade, and also the patented manufacturer, etc. So, and high temperature purification, so to remove the trace of proteins, and that's important. And the action. Actually, the action of polynucleotides, we know that it's complete. It's not only about collagen. It's also about anti-inflammatory, because we know that inflammation is one of the theory of aging. So to reduce the inflammation, especially after ultraviolet, that's important. So what we will give our patient also with polynucleotides? Deep moisture of the skin, because polynucleotides has the ability to bind the water. And also why we work with such dermatological conditions as rosacea with polynucleotides or with post-acne, because that's a tissue oxygenation and vascularization. So we will have the impact on our vessels. But also we have anti-inflammatory effect, because polynucleotides work with cytokines, anti-inflammatory cytokines. Antioxidant effect, which is very important, because we all have ultraviolet, and ultraviolet causes photoaging, so to have such a scavenger. And stimulate the preadipocytes. That's very important also, because why we inject polynucleotides with cannula? With cannula, it's only subdermal. We cannot inject with cannula intradermally. So with which structure we work there? We work with preadipocytes, and after it will reduce the lipolysis and promoting lipogenic effect. In that case, where we should restore the volume. That's also important. And you all know these pictures from polynucleotides, because maybe polynucleotides, it's 7 or 8 years on the market. How long polynucleotides is on Thai market? Approximately. How long? In Ukraine, we have it for 7-8 years already. So, 2-3? And exosomes? Also 2-3 years. In Ukraine, exosomes, it's also around 3 years. So, and now we compare the action. Because with exosomes, we also have, the first is anti-inflammatory, etc., etc. So to compare two technologies, two things which is different completely. With the densifiers, we have two ways of actions with polynucleotides. The first is stimulating action and signaling of adenosine receptors. And the second is a fast way and fast tissue regeneration with the salvage pathway. So whatever we need in our tissue, we will have, but anyway, that's a signaling pathway.
and polynucleotides are not going inside the cells because the cell pore is too small to go. The cell pore allowed us to go 350 Daltons, and all our products on the market, it's kilodaltons, 80 or 200 kilodaltons. So it goes only on the membrane with the adenosine receptors. And after, when our enzymes cut with the reaction of that, so we will have like the binding or the building materials. So, about the products, Densify, and in one syringe it goes in one packaging, go one syringe with 2 cc and with the needles. So, what is the product? We combine here polynucleotides with hyaluronic acid, and this product is medium viscoelastic properties has and with mannitol. Mannitol here is antioxidant and also prolonged action of HA. So this product is denser than all others, and it will give us fibroblast stimulation and also extracellular matrix production and collagen increasing. But why I tell that we mix it with hyaluronic acid? Because collagen production visibly will be in 1.5 or 2 months. We know that the process of neocollagenogenesis, it's a long process. So, to give patient clear result with their relief smoothing, etc., we add also hyaluronic acid. And we all know that hyaluronic acid also works with hydration, with vessels, and with production of endogenic hyaluronic acid. So, here is the indication for the Densify. Of course, it's dehydrated skin, aggressed skin that will be very good after laser resurfacing, after peelings, in 10 days or 14 days after aggression, programmed aggression with peelings, we can inject Densify to speed the regeneration and the effect. Of course, skin regeneration, yes, especially when we have dull skin, fatigue skin, etc. And also preparation to other aesthetic procedures, like the biorevitalizing phase. I also mention always as the injectable photoprotection for patient who will have vacation on sun. Of course, mostly of our patients use sunscreen, but why not to give them also injectable photoprotection? 2-3 weeks before sun or before ski, so inject polynucleotides. And after, when they will come back, also reduce the harm effect from ultraviolet. Also to inject Densify. That will be great. So it's not only on face, it's also on neck. And on neck, especially when there is signs of aging, that will be perfect. Décolleté and back on the hands. Never forget about the hands, because it's also one part of our biological passport. Not only face, but also neck and hands. And here is some comparisons. Here we have diagram, and it shows us that polynucleotides with hyaluronic acid has more potential effect of stimulation of fibroblasts, but also here is the activity of fibronectin, and that product also increase it in papillary and reticular dermis.
collagen type 1, collagen type 3 also was there research. Also with elastin, because we understand that tonicity of our skin is also elastin. So how we will inject it? We can inject it with microdroplet techniques, with bolus techniques with needle, or line retrograde with cannula. And it's dermis, superficial dermis, officially. But I always mention that we have fibroblasts not only in skin, but also we have the connective tissue in supraperiosteal space. Periosteum, it's our nutrition for the bones. So in menopause period, why not to inject polynucleotides deep on the bone to preserve bone resorption? So that's also possible. And patient will have a greater result with the stimulation of our periosteum. That's also one of the points. So the regime is 3 injections in 3 weeks interval, because it's dense product and it will deponate a little bit in the skin, so you don't need to inject it every week, every 3 weeks. And after you can maintain it depending on their condition. For example, with the post-acne scars, you can include it if it's monoprocedure every 2-3 weeks. If you combine it with laser, for example, or with TCA stamp or something, so it can be in 3-4 weeks. It depends on the condition. So with the Densify, here I will show the mono procedure. After I will show protocols how to combine in one procedure several products. So with the product go needle, 30 gauge needle, 13 millimeters, I prefer to inject in 4 millimeters, because in that case we will have small boluses, subdermally, intradermally, like an infiltration, and 2 cc, that's enough for us for all the face, because product is quite dense. So we inject line by line, and our patient will stay social, because if it's populous, that populous can stay for 2 days if it will be very superficial. But with this, after, patient will stay quite social, and the next day can go to work. And all over, here mostly intradermally, you see, but also that's very good before, for example, Botox or Dysport or whatever injections to have the good skin quality. So 2 cc, that's quite enough for the face. Here I have a very, I would say, small patient, and that's for me was also enough to inject a little bit on the neck. But product is 2 cc for the face, 2 cc, for example, neck and a little bit of décolleté, or 2 cc all over the décolleté. Don't proceed and don't higher the dosage, because the negative stimulation, etc., can cause inappropriate result with edema, itching, or something. So 2 cc, that's the dosage for the procedure. And the result with my patient, so less tired and also good skin quality. And here also with the densifying, now silk. Silk is one of bestseller, because you can combine silk all over the eyes, for example, and all over the face. After, you can work with something else. So that go in many protocols, and you can combine. For example, here peeling and here silk or something. So that's why I tell that it's one of the best sellers.
So here is a little bit less polynucleotides. There was 20 milligrams, here is 15. And because of pH, it's not itching. Sometimes I perform this procedure even without anesthesia. And here is a priming effect, repair, stretch mark and scars. And mostly that's about periorbital zone, about dark circles, about hernias, about tonicity, hydration for the skin, so all over. As a priming effect, before, for example, when you would like to work with scars or with pores, you can inject this product, and 2-3 weeks after, for example, inject polylactic. So two products will act differently because we understand that polynucleotides work as a signaling, and polylactic it's mostly for the skin tightening as a priming effect, or the repairing. Also after blepharoplasty or after aggressive peeling with laser or whatever, so that also will help to faster rejuvenation. Here can be intradermal papulas, but also I will show after how we work with cannula. So here will be superficial papulas, and the product is fluid. So, and you see, so you can apply after the procedure hydrogel patch or mask, and it will reduce sign of injection. So right after the procedure, actually patient is quite okay. For example, if we have such a condition, we can inject 0.5 under the eye and 0.5, and we will have 1 cc, for example, for perioral zone or for the neck. And here you see small papulas. After the procedure, maybe 5 till 15 minutes, that can be a little bit of redness, but I prefer not to just give the patient just go out from the clinic immediately, just to sit with the patches a little bit, and that will be quite okay. So we can inject all over, and especially to the inner canthus, where is the dark circles, because it's improved the microcirculation, and especially when we have dark circles from vascular origin. If we have dark circles from pigment origin, we can combine. Once we inject silk, once we inject anti-pigmentary medotherapy or whatever you have. And for this patient, we also inject silk in perioral, because she has also a sign of aging. So here is a little bit deeper papulas than on periorbital, but the same. I work without any anesthesia with this patient, and it's not so itching. With the silk, we can inject once per 2-3 weeks. It depends also on the condition, and depending on their condition, we can inject from 2-3 till 5 procedures. And also was clinical trials and ex vivo trial about the elasticity, about collagen types, what we stimulate and what we will have, and some clinical results. With dehydrated skin, with hernias, also we can improve the situation. And also with the small wrinkles, not only in periorbital but also in perioral. And here you can see
So we can improve this situation with the skin also as conditions and with their dark circles. And also this is my patient with wrinkles. Also we can improve a situation like that. And even on their upper eyelid a little bit of lifting. Here was only mono procedure with the silk. And with the dark circles with different origin, vascular or pigmental origin, that also will be good. Biosculpture. Biosculpture, it's another technology. It's a matrixial technology, 3D, and here we can see that we have 3 hyaluronic acid. So here is high molecular weight, 2 million Daltons, medium with 1 million Dalton, and also free hyaluronic acid with 500 kilodaltons. So we have such a matrix here with 3 hyaluronic acid. So biosculpture, it's not dense product. It's not for, you know, sculpturing of zygoma or chin, something. No. It's for biosculpturing of the skin quality and little hypovolume. So sometimes we have the shadows with our fat pads, everything is okay, especially with the deep one, but we would like to make it smoother, to hydrate also. We can use Densify, and we will have double effect with feeling and with biostimulating. Also, I will always tell that this product is perfect for lips for hydration, when we don't need to enlarge the size, but to hydrate and plump a little bit. It will not change the lip shape, but it will hydrate and make like a gloss effect on the lips. And here is a diagram with the molecular weight and how much is each hyaluronic acid here with the matrix. And here is also manufacturing process and that what's happening with our collagen, elastin, also with the clinical trials and efficacy with the fibronectin, the same with the biosculpture. And here is the protocols of remodeling sagging skin for face and also back of the hands, because we also can fulfill hands, make the camouflage of veins, which is also important, so that will be good result. How to inject? We can inject it with microboluses, with needles, but I prefer always to inject it with line retrograde needle or with the cannulas. And here will be 5-star technique. I like to work with that technique, especially in mid-third and in the lower third. So we have 5 rays, like in a star. The first will go towards to tear trough, and we fulfill all natural triangles. So in the tear trough here, so on this part, after towards to the nasolabial fold, and to fulfill this triangle, after go to the corner of the mouth and fulfill this area. After we will work for a little bit of lifting and projection, and also to the mandibular. So then we have such a like a star. And how we work it? We ask patient to smile, and the apex of the cheek will be our entry point, because all rays will go to that line. So the first, we go, actually whatever you want, it's not so you know, the order. But we should go through the nasolabial to the nasolabial triangle after. As we go subdermally, we never go in the real tear trough, because we know about Tyndall. So we stay only on the bone border. And after we go all over all that rays, so the nasolabial, also the tear trough, and we stay here
0.1 for bolus, and 0.1 for line retrograde. So 2 cc for all face. And you can inject, for example, in some region a little bit more, some region a little bit less, but it will give very natural result of fulfilling and the relief structure. Natural without over correction. And also with stimulation and hydration. And in the same procedure, as I tell, you can combine it with the silk. And here silk I inject on the lower part, on the upper part. And you see here is 2 cc, so you can inject 1 and 1, for example, or as I tell, if you will have the rest of product, for example, on the eye, you see that here is good condition of the skin. So I have the rest of product, and we decide to inject it in the skin of the neck. And especially the central part, which is more visible with their skin aging. So you can combine in one procedure 2 products. And some results with the biosculpture and with the fulfilling also effect, with the natural effect. As a biostimulator, you can inject it once per month, or if you combine it with something, I prefer to inject it once per 4-6 months, if it was the natural fulfilling, for example. That's about the hair density, but I think that today we are focusing mostly about face. We have the special product also for hair, especially for telogen effluvium, and in combined protocols with that, you can also use the biostimulator. And now combining protocols. Dehydrated and atonic skin. We can use Densify with cannula mid-face and the lower face, and skin intradermal papillars under the eyes with the silk in the same procedure. After 3 or 4 weeks, we can inject biosculpture with cannula mid-face and lower face, and again under eyes we can inject papillas. So, in this case, I use silk and biosculpture. So, what we need a little bit of volume, as I showed before the result, with the sagging skin and with the corner of the mouth. And we will use biosculpture 1 and 1. We will use cannula, and you can see the density of the product. So it's like in medium viscoelastic properties with 3 hyaluronic acid. And here I need to inject in the mid-face and on the lower part, because you see that we have that sleeping wrinkles here, and also work with the lower part, especially with the corner of the mouth. My patient, she is 74 years old. She is in very good condition because we always made there, for last 20 years, we made some procedures. And here we should go on the corner of the mouth, put some little bolus in 2 directions, so to stimulate and to fulfill, to make the hydration. And also after I turn the cannula and go upward to their nasolabial. So 1 product, 1 cc is quite enough. You see it with middle, like the viscoelastic properties, will keep us and give us such a result. Silk, you see that it's a fluid product. It's with the pure polynucleotides.
I would recommend to use only this product under eyes because sometimes doctors take density, inject with big populace and has after edema for 1 or even 2 weeks. So with silk it will not happen. And here is the result, immediate result, so good, and the skin quality also will be much, much better. Also with dark circles or hernias or wrinkles, how we can use, for example, silk. Silk intradermal populace, upper and lower part, and cannulas supraperiosteally. So 0.5 we will inject supraperiosteally with cannula, and 0.5 we can inject with the populace all over the eye. Or, for example, your patient tell you that, you know, I cannot stand with the populace, I have some events, so you can inject in 2 layers with cannula, supraperiosteally silk and after subdermally. And that also will be a very good result. And here also my patient, and we inject, and you see that she has like a little bit of sagging skin and problem on the eyes and also little bulge, and she is 60 years old, and after that quite fresher, and we work here. So in this case I use 3 products in 1 procedure, because our patient want to get as better result and as quick result as we can give. So densifying with boluses, face and neck, silk with the cannula, and biosculpture also with cannula. And you can repeat it in 1-2 months, or for example, densify and silk, and you will see how the product is given the result. But in this, session, my patient come back in 3-4 months even after such a treatment. So with the biosculpture we will start, because with biosculpture, after the procedure, you should give the mirror and show the result to your patient. Because with populace, of course, you will not show, but with the biosculpture, yes. So I always start with biosculpture. I work subdermally here, because it's not for shaping, yes, it's for stimulating and hydrating. And of course, some result of feeling that also will be. So I create the lateral lifting and I work till the zygoma with lateral part, and here I work with the triangle on that part for their superficial temporal buccal fat pad. So we work to make the denser that part to pull our tissue in 2 ways. So 0.5 upper part and 0.5 lower part, 1 cc of biosculpture. And the same, you see I go subdermally, I can see perfectly where is my cannula. I go in the same fat pad till zygoma, and you see I put some product. I always do like this 3 rays, and it never will widen the face. It's opposite. It will make the face narrow because of lifting and pulling effect. After, so I use needle for densify. You see, this product is a little bit denser. Here is not cross-linked hyaluronic acid and a lot of polynucleotides. So big concentration. You can work with the needle, with the line retrograde technique, especially on the venous line. But after she has a lot of subdermal veins, so not to create the
hematoma, I prefer to use that. And after I switch to 30 gauge 4 millimeters needle and also work with boluses. So with lateral part, we work with biosculpture, with medium part, whereas we have skin laxity, we work with Densify. Here I go, you see, with the silk, with cannula, and we are supporting the bone structure and also the skin. So lateral and medial, you see where is the tip of my cannula. So I go here subdermally as close as I can and inject, and also the lateral part. And also I go deeper after as with the filler. So two type of injection for the silk, and after I go deeper when you cannot see the tip of your cannula. So, and the immediate result, and this result will be better with the time. For example, in 1 month, I tell my patient that send me the picture and tell me if you would like to continue, but actually, as I tell, it's every like 2, 3, or even 4 months, such a treatment. So with eyes and with face. Now, the protocols for dermatology. We work with the post-acne scars. Of course, it's always combined treatment with the laser resurfacing or TCA, whatever you have in your clinic. And after that, in 2 weeks, you can proceed with Densify with subcision. I choose needle 27 or sometimes even 25 because sometimes that scars is very dense and you cannot make that subcision. So subcision and injecting in every scar, under the scar, after subcision, Densify. That can be 3-4 sessions with 3 or 4 weeks interval. And also after that, you can apply even topically PLLA to make the microneedling or dermapen and apply it topically, just to tighten the skin. That also will be good result. With rosacea, I use silk because I work with the subdermal papulas here, as superficial as I can, and also will work with the pores. And in between sessions with the silk, I use IPL. IPL on vascular regime. After that, you can apply exosomes, for example, topically. It depends on the registration in your country, which product you have. Also, mesobotox, but after their appropriate treatment. So mesobotox, you know, it's on label, in mesodilution, but also work good. And of course, home cosmeceuticals. Post-traumatic scars, especially after blepharoplasty, 2.5 or 3 months after operation, just go papulas into the scar, and that also give great result. Also, we have such scars, post-traumatic scars in Ukraine now a lot, and especially last 2 days. We have severe bombing, so our civilians and militaries has a lot of scars. And also Pluryal help us and give product for free to our doctors who work with their such a patients. With Densify, 3-4 sessions, also laser in between, and that was botulinum toxin, especially when we have such a scars here. So we use also in mesodilution botulinum toxin and also exosomes topically.
And I'm very glad to present the international SCAR consensus, and I invite Professor Rungsima to be part of the authors of this consensus, and we have presented it on IMWC in Monaco this year already. So, of course, different age and different protocols for younger and for older. It cannot be the same. It depending on their conditions. So, thank you very much. And if you have questions, don't hesitate to ask. Thank you. So thank you for your valuable sharing of valuable sharing of technique and knowledge of Dr. Avrina. So เดี๋ยวอาจจะขอแรปอัพเล็กน้อยนะคะก็คือสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ตอนนี้ APA Thailand นะคะได้นำเข้าในผลิตภัณฑ์ Pluryal นะคะตอนนี้มีอยู่ 4 ตัวก็คือ Pluryal Densify Pluryal Biosculpture Pluryal Seal แล้วก็Pluryal Hair Densify นะคะซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวที่มี Polynucleotides เป็นองค์ประกอบก็คือ Pluryal Silk แล้วก็ Pluryal Densify นะคะซึ่งทาง Pluryal จะใช้ HPN เทคโนโลยีหรือ High Purification Nucleotides นะคะมาเพื่อทำให้กำจัด traces โปรตีนต่างๆแล้วก็ออกแบบมาทำให้ตัวนิวเคลียไทด์นะคะมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกับใน DNA ของ Human DNA มากที่สุดทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้สูงมากๆนะคะนอกจากนี้ก็สำหรับตัว Biosculpture นะคะก็ยังเป็นตัวที่มีความเป็นฟิลเลอร์ในการและยังช่วยในการ Bio Remodeling และสามารถให้ความชุ่มชื้นไปพร้อมๆกันได้ตลอดช่วงระยะเวลาของผลิตภัณฑ์เลยนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากๆและเชื่อว่าเราจะได้มีโอกาสที่มาทำความรู้จักกันในโอกาสต่อไปแน่นอนนะคะส่วน Hair Densify ก็เช่นเดียวกันนะคะค่ะสำหรับตอนนี้นะคะคุณหมอคนไหนมีคำถามนะคะสามารถขอไมค์จากสตาฟได้เลยนะคะ So okay, if you have no questions, we will continue. Yes, with some question from yes, okay. So do you think the source of the PN of the production process affect effectiveness of the treatment? Okay. So do you think the source of the PN of the production process affect the effectiveness of the treatment? Okay, so before the polynucleotides was famous for last 25-30 years, but in combustiology, in burning medicine. And before the production was from the human placenta. And of course, it caused allergic reactions sometimes. And when doctors start to inject in normal skin, and they see that not only burning and scars improve, but their normal skin is also improved. Polynucleotides come to aesthetic medicine. But in aesthetic medicine, we cannot work with something which causes allergy or immunologic reaction. And scientists and research and development think about another source. And they try the melt of salmon, because it's a huge source of polynucleotides. We understand that nucleus is such a big, and all cytoplasm it's very small, so a lot of polynucleotides. So our industry starts to use polynucleotides from the salmon.
And of course, the manufacturing process is different in companies. So I emphasize that with Pluryal, if you inject proper amount with a proper indication, that always will give you very good and effective result. Okay, thank you. So, does the use of a cannula with versus a needle with PN yield different result? So needle and cannula. Needle and cannula, yeah. Sharp needle and blunt cannula. So when we are talking about more dermatological conditions, scar, rosacea, so I prefer to use needle. Or if I would like to inject intradermally as much superficially as I want, and also if we have the dryness under the eyes and small wrinkles, so I prefer intradermal papulas. If we are talking about tonicity, about stimulation of fibroblasts, I would prefer to use cannula. To use cannula subdermally or supraperiosteally. But actually it depends on your skills and what you would prefer. I never tell that this is right to use needle and in this case not right. For example, for the tear trough, to be safe, I prefer to use cannula. If we are talking only about papulas, about only skin quality, so you can use also intradermal papulas. So about the safety, is there any danger if Densify is injected into a vessel? That's a good question. It depends on the amount because before we have biorevitalization only with hyaluronic acid, non-cross-linked. And if that was also clinical trials, if you inject into the vessel very dense product, even not cross-link, it can also cause some reaction, not severe necrosis, because it will dissolve very quickly by our enzymes, but pain and even in the first time that can be even like a libido, but it will be reduced. With Densify, till this period, there was not any one case with vascular compromise. That's question from... Hello, I have some experience about treating under eye skin for the static wrinkle with many devices and some PN product, and I cannot see the good result. And now I'm interested in a combination in Densify. I wish to give a better outcome with using Densify for under eye skin. But why you so strong recommended that use only seal and not use Densify for under eye skin? If patient has like edematic skin or hernias, I would not recommend to use Densify because hyaluronic acid will increase the edema, etc. If patient has very dry skin, so you can inject, but very, very small intradermal papulas. Otherwise, edema will be around 1 or 2 weeks. So it will not be like bad result in period of time, but that post reaction will be longer. That's why. And when I tell before that yes, you can inject Densify, some doctors inject a lot, like a big papulas, and after patient has a complaint, and with the company we decide that not to tell about. If doctor is very skilled, so professional and experienced, small papulas, yes, you can. Especially for hydration, if it's very dry skin, yes. Only in that reason. Do you recommend cannula or sharp needle? For Densify, only cannula and intradermally, even not subdermally. Very, very small amount. Okay, and another question.
I see you use Densify in the frontal area. It is safe to use to treat globular lines. It's never safe, but as I tell, with Densify we have no any case of vascular compromise, and in that case I mentioned that it should be intradermal papillus, so very superficial. Here we know that it's quite deep, the vessels, so intradermal papillus, that will be quite good. Okay, thank you. Thank you. ก็สามารถฉีดได้นะคะแต่ว่าก็ต้อง make sure ว่าอยู่ใน intradermal จริงๆนะคะแล้วก็บริเวณที่เป็น thin area ก็อาจจะต้องระวังมากๆในการปล่อยยานะคะเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยยาเยอะเกินไปอาจจะทำให้บวมนานมากได้แล้วก็คนไข้อาจจะรู้สึกไม่พอใจนะคะ Okay, so thank you for your valuable experiences. So the วิทยากรท่านถัดไปนะคะที่จะมาให้ความรู้นะคะก็คือแพทย์หญิงพันวดีทองเจริญศิริกุลนะคะจะมาบรรยายในหัวข้อ Scientific Advances in Facial Rejuvenation the Role of Polynucleotides and Hyaluronic Acid ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you Verena for the great lectures. So thank you. So I will lecture in Thai for easier for the participant สวัสดีค่ะก็พันวดีนะคะวันนี้ก็จะมาเลคเชอร์เกี่ยวกับเป็น scientific advance เกี่ยวกับว่าทำไม polynucleotide กับ hyaluronic acid เนี่ยถึงมีประโยชน์แล้วก็สามารถนำมาใช้ใน rejuvenation ได้นะคะดังนั้นเนี่ยสโคปวันนี้ที่ทุกท่านอยากให้มาแชร์ให้ทุกท่านฟังเราก็ต้องทราบว่าการที่เราใช้ polynucleotide กับ hyaluronic acid ค่ะมันดียังไงมันทำยังไงกับมี scientific ยังไงที่ทำให้ดีเกี่ยวกับว่าทำไมมันถึงชะลอ aging ได้นะคะดังนั้นเราก็ต้องรู้ว่า aging mechanism เป็นอย่างไรนะคะอันดับแรกเนี่ยแน่นอนในยุคนี้คนไม่มีใครอยากจะ aging หรือว่าคนไข้ทุกคนที่มาหาเราเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะทำยังไงให้เขาไม่เอจจิ้งนะคะเอจจิ้งเมคานิซึมเนี่ยจริงๆมันก็มีแฟกเตอร์ทั้งจาก endogenous แล้วก็ exogenous นะคะ endogenous เนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากยีนมิวเทชันนะคะคนบางคนมีโรคบางคนทำให้หน้าแก่ก่อนวัยอันควรนะคะหรือเกิดจากเมตาบอลิซึมนะคะที่ผิดปกติไปเกี่ยวกับฮอร์โมนอลเซลล์ไซเคิล exogenous factor อันนี้เป็นสิ่งที่เราปรับได้นะคะเกี่ยวข้องกับ UV pollutants หรือว่าการโดนเคมีคอลบางอย่างนะคะไม่มีใครอยากจะเอจจิ้งดังนั้นเนี่ยการที่ผิวคนเราบอกว่าเอจจิ้งเนี่ยมีอะไรบ้างแน่นอนนะคะก็จะมีเรื่องซีโรซิสผิวแห้งมีรายทายมีริ้วรอยนะคะมีดิสโคเมียพิกเมนต์ที่เปลี่ยนแปลงไปผิวอะโทฟีมากขึ้นเพราะว่าคอลลาเจนมันแบนลงนะคะแล้วก็มีสกินแลกซิตี้นะคะถ้าเราตัดชิ้นเนื้อไปดูในฮิสโตพาโทโลจีเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสกินมันอะโทฟีมากขึ้นนะคะมันมี DEJ เนี่ยที่มัน dermoepidermal junction เนี่ยที่มัน flattening ไปนะคะมี lateral ที่มัน flattening ไปนะคะถึงแม้ว่าวันนี้มันจะเป็นscientific data แต่ก็จะพยายามพูดฟังให้สบายๆนะคะจะได้คอนเซปต์กลับไปว่าการที่เราฉีด polynucleotide กับ HA เนี่ยมันจะดียังไงกับทางผิวหนังนะคะอันดับแรกที่อยากให้ทราบก็คือการที่ผิวเรา aging เนี่ย epidermis เนี่ยมันเมื่อสักครู่เนี่ย epidermis เนี่ยมันแบนลงนะคะคอลลาเจนเนี่ยมันแบนลงนะคะเดอร์มิสก็คือแบนลงนะคะเมื่อเอจจิ้งนะคะมี barrier dysfunction ที่เสียไปนะคะแล้วก็การดูดซึมน้ำเนี่ยเกี่ยวกับการอุ้มน้ำเนี่ยแย่ลงนะคะดังนั้นผิวคนแก่ก็เลยจะเหี่ยวผิวคนมีอายุก็จะแห้งง่ายนะคะไฟโบบาสลดลงนะคะแล้วก็มี TGF เบต้าอาจจะจำคำนี้ไว้เพราะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเมคานิซึมของตัว polynucleotide เราจะได้เข้าใจนะคะว่า TGF เบต้าเนี่ยปกติเอจจิ้งเนี่ย TGF เบต้าจะลดลงนะคะคอลลาเจนลดลงแน่นอนนะคะแล้วก็คอลลาเจนชนิดที่ type 3เนี่ยจะมากขึ้นคอลลาเจน type 1เนี่ยจะลดลงนะคะดังนั้นสัดส่วนของคอลลาเจน type 3กับ type 1เนี่ยก็จะมากขึ้นนะคะมี MMP ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะส่วน elastic fiber นะคะ
ก็ลดลงนะคะนอกจากลดลงไม่พอขนาดก็ลดลงด้วยมีอิลาสตินไฟเบอร์ที่ disorganize มากขึ้นนะคะแล้วก็ degradation มากขึ้นนะคะมิวโคโพลีแซคคาไรด์ที่เป็นโปรตีนในร่างกายเราเนี่ยก็ลดลงนะคะการสร้าง blood vessel เป็นยังไงบ้างเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย blood vessel เนี่ยก็อ่อนแอขึ้นนะคะการสร้าง vasculature เนี่ยแย่เสียไปนะคะแล้วก็ลดลงมี thermoregulation เนี่ยการควบคุมอุณหภูมิในร่างกายที่ผิดปกติไปนะคะดังนั้นโอเคเข้าเรื่องแล้วว่า biostimulator agent ต่างๆเนี่ยมันทำยังไงบ้างนะคะขอให้ย้อนกลับไปสมัยตอนที่เราเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์นะคะก็ทุกอย่างเวลาเราฉีดเข้าร่างกายเนี่ยมันจะมี wound healing process นะคะก็คือว่าเวลาเราฉีดสารต่างๆเข้าร่างกายหรือแม้กระทั่งมีแค่บาดแผลเนี่ยร่างกายเราเกิดอะไรบ้างนะคะร่างกายเราเกิด wound healing process นะคะเกิด coagulation phase นะคะมีเซลล์ fibrinogen thrombin มาเกิดเป็น coagulation นะคะสำหรับวันนี้เราจะโฟกัสถึง polynucleotide นะคะโดยทั่วไปเนี่ยพอเกิด coagulation phase แล้วเนี่ยมันเข้า inflammatory phase นะคะถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นกลุ่ม HA หรือว่า polynucleotide นะคะมันก็จะเป็น non inflammation นะคะหรือว่า poly inflammation นะคะตัว natural peptide หรือว่า polymer ที่อยู่ในกลุ่มของ HA หรือว่า polynucleotide อะค่ะมันจะอยู่ใน process ของอันนี้นะคะไม่เหมือนกับ biostimulator ตัวอื่นเนี่ยส่วนใหญ่อย่างเช่นพวกกลุ่มโพลิเมอร์เนี่ยจะกระตุ้นเป็น inflammation เป็นหลักนะคะโดยทั่วไปเนี่ยเวลาขอโทษค่ะขับไปไกลโอเคอันนี้นะคะอีกรอบหนึ่งก็คือตัว polynucleotide กับตัว polynucleotide นะคะก็จะมาอยู่ในช่วงเฟสที่เป็น proliferation phase นะคะมันจะทำหน้าที่กระตุ้นตัว wound healing process นะคะโดยการกระตุ้นการสร้างเปลี่ยนตัวคอลลาเจน type 3 ให้เป็นคอลลาเจน type 1 นะคะแล้วก็กระตุ้นพวกอินเตอร์ลิวคินต่างๆพวกไซโตไคน์ต่างๆนะคะกระตุ้นการสร้างหลอดเลือดนะคะทำให้เกิด wound healing process ได้กระตุ้นไฟโบบลาสที่บอกว่าเมื่อสักครู่บอกว่าพอ aging ไฟโบบลาสเราลดลงนะคะการที่เรามี wound healing process เนี่ยการสร้างไฟโบบลาสสร้างขึ้นใหม่ vasculature สร้างขึ้นใหม่เนี่ยก็ทำให้เป็นตัวที่ช่วยเรื่อง aging process ได้นะคะก่อนที่เราจะรู้ว่าทำยังไงตอนนี้มันมีทั้งคนเรียกว่ามีทั้งฟิลเลอร์สกินบูสเตอร์รวมถึงไบโอสติมูเลเตอร์เราจะแยกกันยังไงนะคะสำหรับตัวโพลีนิวคลีโอไทด์เนี่ยเราก็เรียกได้ว่ามันเป็นทั้งสกินบูสเตอร์แล้วก็ไบโอสติมูเลเตอร์นะคะสำหรับการที่เราจะเรียกว่าเป็นไบโอสติมูเลเตอร์เนี่ยตามในเปเปอร์เนี่ยเขาแยกไบโอสติมูเลเตอร์แยกจากสกินบูสเตอร์ก็คือสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนสร้างขึ้นใหม่ได้ดังนั้นโพลีนิวคลีโอไทด์เนี่ยเมคานิซึมของมันทำยังไงเดี๋ยวจะเล่าในรายละเอียดต่อไปนะคะโพลีนิวคลีโอไทด์เนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนสร้างขึ้นใหม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นไบโอสติมูเลเตอร์ตัวหนึ่งนะคะโดยทั่วไปเนี่ยไบโอสติมูเลเตอร์แต่ละตัวไม่ใช่แค่ตัวโพลีนิวคลีโอไทด์รวมถึงตัวอื่นๆเนี่ยมันต้องมีแฟกเตอร์อะไรบ้างนะคะที่เป็นตัวกำหนดว่ามันจะแอคชั่นแบบไหนนะคะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าตัวไบโอแมททีเรียลตัวนั้นเนี่ยลักษณะเซอร์เฟซมันเป็นยังไงมี porosity ยังไงนะคะขนาดเท่าไหร่เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการตอบสนองต่อขนาดของตัวสิ่งแปลกปลอม foreign body ที่ไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็มีการ hydrophilicity อย่างไรรูปร่างอย่างไรแล้วก็มีประจุไฟฟ้าแบบไหนนะคะในตัวแรกเนี่ยที่น่าจะเป็นเป็นสารประกอบใน product ของเราในวันนี้ตัว Pluryal นะคะก็คือตัว Hyaluronic acid นะคะปกติแล้วเนี่ยทุกคนคงได้ยิน HA กันอยู่แล้วนะคะ HA เนี่ยจริงๆคนเราทุกคนมีเป็น natural HA อยู่แล้วนะคะ HA เนี่ยมันเกิดจากโปรตีนที่เรียกว่าไกลโคอะมิโนไกลแคนนะคะประกอบด้วยไดแซคคาไรด์ซับยูนิต2ตัวนะคะก็คือดีกูโคโรนิกแอซิดแล้วก็ N-acetylดีกูโคซามีนไดแซคคาไรด์นะคะปกติเนี่ย HA ก็อยู่ในธรรมชาติของคนเราทุกคนนะคะอยู่ใน epithelial อยู่ใน connective tissue นะคะ
โดยปกติแล้วเนี่ยในตัวเราเนี่ยมี HA ประมาณ15 กรัมนะคะแล้วก็ HA โดยธรรมชาติอันนี้เราพูดถึง HA ธรรมชาติก่อนนะคะมี half life อยู่ในเลือดเนี่ยประมาณสัก5 นาทีนะคะมี turnover rate ดังนั้นทำไมเราถึงสร้าง HA สังเคราะห์ขึ้นมาทำไมโลกเราถึงพยายามสร้าง HA สังเคราะห์ขึ้นมาเพราะว่ามันมีฟังก์ชันอย่างไรนะคะฟังก์ชันของ Hyaluronic acid เนี่ยปกติทำอะไรได้บ้างนะคะก็จะเห็นว่าบางท่านเนี่ยเอา HA สังเคราะห์ไปฉีดเข้าข้อนะคะในคุณหมอออโถนะคะเพราะมันสามารถเป็นคุชชั่นของจอยได้นะคะสามารถ regulate ตัว inflammation ได้นะคะแล้วก็ตัว HA เนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยเหมือนเป็นตัว scavenger ที่ช่วยเรื่องการเก็บ free radical ได้นะคะดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตัว skin booster หรือรวมถึงตัวดูแลผิวที่ดีอย่างหนึ่งนะคะช่วยในเรื่องของ wound healing แล้วก็ช่วยในเรื่องของเซลล์นะคะปกติแล้วเนี่ย HA มัน launch มานานละ launch ตั้งแต่ปี 2003 นะคะมี FDA approved นะคะโดยทั่วไปเนี่ยตัว HA เนี่ยมันเมื่อสักครู่บอกว่า half life มันแค่5 นาทีนะคะมันช็อต half life แล้วก็มันมี enzyme เนี่ย degradation ของมันอยู่นะคะ HA ที่เราสร้างขึ้นมาตามที่ทุกท่านทราบมีทั้งตัว non cross link แล้วก็ cross link นะคะถ้ามี cross link เนี่ยมันก็จะมีตัวเป็นเหมือน cross linker ก็แล้วแต่แบรนด์ว่าแต่ละแบรนด์ใช้เป็นอะไรนะคะส่วนใหญ่ก็อาจจะได้ยินชื่อเป็น BDDE อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกตัวก็เป็น non cross link นะคะโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็ศึกษากันมามากมายแล้วเพราะว่าตัว HA เนี่ยมันลอนช์มาในวงการเอสเธติกเนี่ยตั้งแต่ปี 2003 ปัจจุบันนี้ก็20 กว่าปีแล้วเกิด30 ปีแล้วเขาก็ค้นพบว่าตัว non cross link HA เนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างไฟโบบลาสต์ได้นะคะแล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1 ได้ที่เมื่อสักครู่บอกว่าเวลาเราเอจจิ้งไฟโบบลาสต์ลดลงอิลาสตินลดลงนะคะคอลลาเจน type 1 ลดลงแต่การมี HA ขึ้นมาเนี่ยสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1 ได้นะคะรวมถึงตัว cross link HA นะคะก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1นอกจากนี้ยังกระตุ้นการสร้างอิลาสตินไฟเบอร์นะคะและเพิ่มการสร้างตัว TGF beta ซึ่งเมื่อสักครู่บอกว่า TGF beta เวลาถ้าเอจจิ้งเนี่ยมันลดลงนะคะเวลาทำ HA เวลาเราฉีด HA เข้าไปเนี่ยผิวก็เลยดูดีขึ้นนะคะ firmness ขึ้นนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะจริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะพูดถึงตัว PN Polynucleotide เนี่ยเราควรจะรู้จักขอเรียกว่าเป็นลูกของเขาแล้วกันนะคะจุดเริ่มต้นของเขาก็คือตัว PDRN นะคะก็คือ Polydeoxyribonucleotide ที่จริงๆเนี่ยมันออกมาใช้ในวงการแพทย์ก่อนหน้าแล้วนะคะก็คือตัว PDRN แล้วก็ PN เราจะมาพูดให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะแต่ละตัวคุณสมบัติเป็นอย่างไรตัวแรกตัวลูกก่อนนะคะก็คือตัว Polydeoxyribonucleotide หรือว่า PDRN นะคะ PDRN เนี่ยก็ผลิตออกมาจริงๆผลิตออกมาในวงการแพทย์สักพักใหญ่ๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยตัว PDRN จะผลิตออกมาเพื่อใช้ในการใช้ของ wound healing นะคะมัน derive มาจากตัว DNA ทุกคนคงทราบก็คือ DNA ของปลาแซลมอนมีแซลมอน2ชนิดนะคะที่ใช้ในตัว PDRN ตัวแรกคือ trout salmon นะคะหารูปมาในอินเทอร์เน็ตรู้สึกว่ามันน่ากลัวเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวชัมแซลมอนนะคะหรือที่เรียกว่า dog salmon นะคะมี2ตัวนี้โมเลกุลาร์เนี่ยจะเล็กกว่าตัว PN โมเลกุลาร์ของตัว PDRN นะคะอยู่ประมาณ50หรือว่า 1,500 กิโลดาลตันนะคะมีไลฟ์สเปนประมาณ50 BP ถึง 2,000 BP นะคะ PDRN ที่เป็นตัวลูกเนี่ยเมคานิซึมมันคืออะไรในการช่วยของ wound healing นะคะดูทั้งซ้ายทั้งขวานะคะอันแรกเนี่ยก็คือมันไปกระตุ้นตัว A2A receptors มันไปกระตุ้นตัวprocess นี้นะคะ A2 receptor นะคะก็กระตุ้นอินเตอร์ลิวคิน 10 ให้เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ลดพวก inflammatory cytokine ต่างๆนะคะพวกอินเตอร์ลิวคิน 6 นะคะ TNF alpha HMGB1 จริงๆเราไม่ต้องจำชื่อทั้งหมดแต่ว่าเราเคยรู้คอนเซปต์เราจะได้เข้าใจว่าทำไมการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้มันถึงช่วยเรื่อง inflammation ช่วยเรื่อง wound healing process นะคะนอกจากนี้เนี่ย
มันไปช่วยโปรเซสในเรื่องของการสร้างเวสเซลสร้างขึ้นใหม่เมื่อสักครู่เวลาที่เราทราบว่าเราเอจจิ้งเนี่ยการสร้างวัสคูเลเจอร์มันเสียไปการใช้ PDRN เนี่ยช่วยกระตุ้นการสร้างเวสเซลสร้างขึ้นใหม่นะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างพวกไฟโบบาสนอกจากนี้ก็มีออสติโอบาสนะคะคอนโดไซต์เป็นเหตุผลว่า PDRN ที่ออกมาส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในวงการออโถนะคะก็ในเหตุผลนี้เนี่ยมันก็เลยสามารถทำให้เป็นตัวหนึ่งที่เป็น tissue regeneration ได้นะคะอีกขาหนึ่งตัว PDRN เนี่ย mechanism action ของเขาเนี่ยเขาช่วยไปกระตุ้นการสร้าง DNA synthesis ด้วยนะคะเรียกว่าขบวนการ Salvage pathway นะคะดังนั้นเลยเป็นอีก mechanism หนึ่งที่ช่วย regeneration แล้วก็ wound healing process นะคะในงานวิจัยเนี่ยพบว่าหลังเราใช้ PDRN ไปเนี่ยรูปด้านซ้ายมือหลังใช้ PDRN ไปเนี่ยก็จะพบว่ามีการสร้างคอลลาเจนสร้างขึ้นใหม่นะคะแล้วก็มีพวกการกระตุ้นพวก anti inflammatory cytokine มากขึ้นนะคะมาตัวแม่แล้วค่ะก็คือตัว PN นะคะ Polynucleotide นะคะตัวนี้จะตัวใหญ่กว่านะคะเป็นไบโพลิเมอร์นะคะแล้วก็ตัว PN เนี่ยเป็นโปรตีนที่ใหญ่มากเป็นโพลิเมอร์อันหนึ่ง DNA ของเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของตัว Polynucleotide นะคะทั้ง DNA แล้วก็ RNA นะคะโดยทั่วไปเนี่ย PN เนี่ยก็จะประกอบด้วยนิวคลีโอไทด์โมโนเมอร์นะคะมันเรียงตัวกันอย่างน้อย13ตัวนะคะก็เรียงตัวกันเป็นสายเรียงต่อกันนะคะก็ในการที่ PN มันยาวนะคะแล้วก็มันช่วยเรื่องตัว Skin Rejuvenation นะคะแล้วก็ช่วยเรื่อง Wound Healing นะคะเมคานิซึมของ Polynucleotide นะคะก็มาจากสเปิร์มของ DNA ของปลาแซลมอนเช่นเดียวกันนะคะเหตุผลที่เขาเอาปลาแซลมอนมาผลิตเป็นตัว PN รวมถึงตัว PDRN เนี่ยเพราะว่าเขาพบว่าตัวองค์ประกอบของมันเนี่ยคล้ายๆกับเซลล์มนุษย์นะคะแล้วก็ตัว PN เนี่ยเป็นโพลิเมอร์ตัวใหญ่ประกอบด้วย deoxyribonucleotide นะคะมีเบสแพร์เนี่ยประมาณ 50-2,000 เบสแพร์นะคะเป็นตัวที่ใหญ่กว่าตัว PDRN นะคะก็เป็นโดยทั่วไปแล้วตัว PN เนี่ยเป็น natural source ของตัว deoxynucleoside purines พวกกลุ่มสารประกอบของ DNA ทั้งหมดนะคะไพริมิดีแล้วก็ deoxyribonucleotide นะคะด้วยตัวของมันเองเนี่ยปกติเป็น non allergenic นะคะแล้วก็ absorb ได้ fully นะคะแล้วก็ไม่มี interaction กับตัว active protein อย่างอื่นนะคะแล้วก็สามารถเป็น biodegradable ได้นะคะจุดแตกต่างระหว่างตัว PDRN กับ PN คืออะไรนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะตัวลูก PDRN เนี่ยตัวเล็กๆเป็นนิวคลีโอไทด์นะคะไม่เหมือน PN ที่เป็น Polynucleotide นะคะทำจากแซลมอนเหมือนกันแต่มีรายละเอียดที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ PDRN เนี่ยทำจากสเปิร์มแต่ว่าถ้า PN เนี่ยทำจากตัวเทสติสนะคะแล้วก็อีกจุดเด่นของตัว PN ก็คือตัว PN เนี่ยมันมี 3D scaffold structure นะคะซึ่ง 3D scaffold structure เนี่ยถือเป็นข้อเด่นของตัว PN นะคะมันคืออะไรก็คือเปรียบสภาพเหมือนเปรียบเหมือนเวลาเราสร้างบ้านสร้างเสาขึ้นมานะคะก็มันมีโครงสร้างที่เป็น 3D นะคะซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญที่ทำให้ตัว PN เนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็มีฤทธิ์เนี่ยกระตุ้นตัวเป็น skin rejuvenation ได้ดีนะคะสำหรับฤทธิ์ของ PDRN แล้วก็ PN เนี่ยในสีน้ำเงินเนี่ยคือสิ่งที่เหมือนก็คือทั้ง PN เนี่ยมีฤทธิ์ทุกอย่างเหมือนคล้ายๆกับ PDRN หมดเลยแต่จุดที่เพิ่มเติมเหนือตัว PDRN มีอะไรบ้างนะคะ PN สามารถช่วยเป็น moisturizing effect ได้นะคะช่วยในเรื่องของskin improvement ได้ในเรื่องของ pore skin tone firmness hydration นะคะแล้วก็เมื่อสักครู่บอกไปแล้วจุดเด่นของมันก็คือเป็น scaffolding effect นะคะดังนั้นเนี่ยการที่มี 3D scaffold เนี่ยทำให้ฤทธิ์มันอยู่ทนอยู่นานนะคะดังนั้น PN ปัจจุบันก็เลยมี Product ต่างๆที่ launch ออกมาเพื่อเป็น rejuvenation หรือบางทีเขาใช้คำว่า revitalization นะคะ
regenerative action ของตัว polynucleotide มีอะไรบ้างนะคะก็คือมีการกระตุ้นการซ่อมแซม DNA นะคะการกระตุ้นการสร้างไฟโบบลาสต์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเพิ่มไฮเดรชันที่เมื่อสักครู่ว่าตัว PN เนี่ยมันมีมันเพิ่มความชุ่มชื้นที่ไม่พบใน PDRN นะคะแล้วก็เพิ่ม tissue oxygenation รวมถึง skin elasticity นะคะนอกจากนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ของตัว polynucleotide นะคะก็จะช่วยเรื่อง regeneration อย่างไรนะคะก็คือมันกระตุ้นการสร้าง growth factor ถ้าถามว่าตัวไหนก็คือตัว FGF กับ EGF นะคะเพิ่มการสร้างไฟโบบลาสต์รวมถึง osteoblasts chondrocytes นะคะมีฤทธิ์ anti inflammatory นะคะช่วยลด anti inflammatory cytokine ต่างๆนะคะช่วยเพิ่ม anti inflammatory cytokine ต่างๆเพิ่มการสร้าง vessel สร้างขึ้นใหม่แล้วก็ช่วยในเรื่องของ scar นะคะสำหรับ PN เนี่ยมันเพิ่มสารต่างๆอะไรในร่างกายเราบ้างนะคะมันก็เพิ่มตัวไกลโคอะมิโนไกลแคนโปรตีนไกลโคโปรตีนรวมถึงไฟบริลส์นะคะที่บอกว่าโครงสร้างของตัว PN เนี่ยเป็น 3D scaffold structure นะคะก็นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราแบ่งเป็น physical chemical property เนี่ยมันเพิ่ม hydration นะคะแล้วก็ทำให้มันอยู่ทนอยู่นานนะคะแล้วก็ถ้าเป็น biological property เนี่ยมันก็ไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ตัว extracellular matrix นะคะในงานวิจัยที่ทำ PN ออกมาเนี่ยก็ค้นพบว่าหลังรักษา PN ไปเนี่ยก็ทำไมถึงช่วยเรื่องหลุมสิวให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของiatrogenic fat atrophy เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ย PN เนี่ยในสไลด์ลืมบอกไปว่ามันช่วยเรื่องการสร้างfat grafting ด้วยนะคะสำหรับ Product ที่วันนี้เนี่ยของ Pluryal Silk เนี่ยก็จะมี PN ประมาณ15มิลลิกรัมนะคะแล้วก็ในงานวิจัยเนี่ยค้นพบว่าหลังเราใช้ตัว PN ไปเนี่ยก็พบว่าตัวสกินเนี่ยเฟิร์มขึ้นแล้วก็เดอร์มิสเนี่ยหนาขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยหลังเราใช้ตัว Product ที่เป็น PN ไปแล้วเนี่ยเราพบว่านอกจากคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ยได้การสเตนเพื่อคอนเฟิร์มตัวคอลลาเจนเนี่ยก็ดีมากขึ้นนะคะแล้วถ้า PN มาผสมกับ HA มันจะมีฤทธิ์อย่างไรบ้างนะคะถ้า PN ผสมกับ HA เนี่ยก็จะเป็น Product ของตัว Densifiers นะคะก็จะประกอบด้วย PN ประมาณ20มิลลิกรัมร่วมกับ HA นะคะ20มิลลิกรัมนะคะแล้วก็มีแมนนิทอลนะคะในงานวิจัยเนี่ยพบว่าเมื่อเราใช้ Product ที่เป็น PN กับ HA เนี่ยค่ะก็เพิ่มการสร้างไฟโบเนกตินนะคะไฟโบเนกตินคืออะไรไฟโบเนกตินคือตัวคีโมแทคติกแฟกเตอร์ที่ช่วยมารวบรวมตัวไฟโบบาสให้มันเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนไทป์ 1 ที่เมื่อสักครู่บอกว่าเวลาเราเอจจิ้งแล้วเนี่ยคอลลาเจนไทป์ 1 เราจะลดลงนะคะแล้วก็เพิ่มการกระตุ้นการสร้างตัวไฮยาลูโรนิกแอซิดด้วยนะคะนอกจากนี้ก็สร้างคอลลาเจนไทป์ 3 ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นโดยสรุปอยากจะสรุปว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราเปรียบเทียบว่า PN กับ HA มาคอมบิเนชันกันเนี่ยสิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคืออะไรนะคะก็คือจะช่วยเรื่อง skin rejuvenation นะregeneration นะคะเนื่องจากตัว PN เนี่ยสามารถโปรโมตตัว DNA repair ได้ช่วยกันต้นการสร้างคอลลาเจนได้นะคะแล้วก็ตัว HA ของมันเองเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของ hydration แล้วก็กระตุ้น fibroblast activity เหมือนเสริมฤทธิ์เช่นกันและกันนะคะเพิ่มการสร้าง elasticity รวมถึง texture นะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีฤทธิ์ anti inflammatory ด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็คิดว่าจะการแชร์เกี่ยวกับเรื่อง PN และก็ HA ของตัว scientific data ก็น่าจะประมาณนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ยินดีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะมีคำถามบ้างมีคำถามไหมคะไม่มีคำถามนะคะมีคำถามไหมคะอย่างนั้นเดี๋ยวรอเป็นรวบรวมคำถามไปหลังจากของคุณหมอโรสลินนะคะแล้วก็สำหรับ
วิทยากรท่านถัดไปนะคะขอเชิญแพทย์หญิงโรสลิน คุปวิวัฒน์ที่จะมาบรรยายในหัวข้อ Redefining Asian Beauty Rejuvenation a novel Densifier based protocol ขอเรียนเชิญคุณหมอโรสลินค่ะค่ะขอบคุณพี่อ้อนะคะก็แพทย์หญิงโรสลินนะคะคุปวิวัฒน์นะคะเป็น dermatologic surgeon นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือทำ PhD อยู่ที่ศิริราชพยาบาลเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่มศวนะคะวันนี้หลักๆเลยได้รับโจทย์มาเดี๋ยวขอสไลด์ขึ้นเลยนะคะได้รับโจทย์มาว่าอยากจะให้มาแชร์ประสบการณ์นะคะการใช้ตัวPluryal Densify นะคะทีนี้ก็ต้อง thank you Dr. Averina แล้วก็อาจารย์พันวดีมากๆนะคะ for making my life much easier because I don't have to talk much about scientific data about the Densify นะคะก็จะแตะคร่าวๆขอแค่ wrap up นิดเดียวนะคะ Pluryal Densify อันนี้ทุกคนพูดไปหมดแล้วนะคะว่า1 PN ที่อยากให้จำให้ได้เนี่ยคือ1มันมี PN แน่นอนเรารู้จัก PN มันเป็นมีฤทธิ์ในแง่ของแน่นอนกระตุ้นคอลลาเจนแน่นอนในแง่ของเรื่องของrejuvenation ต่างๆนะคะ HA non cross link นะคะเนื่องจากเป็น non cross link แน่นอนเรื่องของ risk ของ complication นะคะโอกาสเกิด vascular occlusion แน่นอนมันต่ำกว่ากลุ่มพวกที่เป็น cross link แต่ว่ามันมีตัว mannitol ที่มัน add เข้ามาซึ่งเท่าที่ดู Product ในท้องตลาดเนี่ยยังไม่ได้เห็น Product ที่มันมี combination ของสาร3ตัวนี้ซึ่ง mannitol add มาเพื่ออะไร1เพื่อลดเรื่องของเป็นเขาเรียกเป็น anti oxidation นะคะลด anti oxidant ทำให้ตัว non crossing HA เรารู้อยู่แล้ว non crossing HA ถ้าเราฉีดเข้าไปเฉยๆเนี่ยมันอยู่ในผิวหนังคนเราได้แค่ประมาณสัก 48-72 ชั่วโมงจากนั้นมันจะโดนตัว natural hyaluronidase ในผิวหนังเนี่ยทำลายไปเพราะฉะนั้นการฉีด non crossing HA ธรรมดาเนี่ยจริงๆ result มันไม่ได้ last long มากแต่ว่าการที่เขา add ตัว mannitol เข้ามาเนี่ยมันทำให้ตัว non crossing HA เนี่ยมันออกฤทธิ์ได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะเป็น synergistic effect ของสาร3ตัวนี้มากขึ้นนะคะโอเคอธิบายไปแล้วทั้งหมดทุกอย่างนะคะขอบคุณทุกคนมากPolynucleotides นะคะ20 มิลลิกรัมนะคะ non crossing HA 20 มิลลิกรัมเช่นเดียวกันแล้วก็ mannitol อีก80 มิลลิกรัมนะคะไซริงหนึ่งเนี่ยก็จะมี2 ml นะคะทีนี้ดร. เบรนาได้เมนชั่นไปละเรื่องของโปรโตคอลนะคะเรื่องของ 5 star technique นะคะทีนี้ของที่ศิริราชเราก็กำลังมีแพลนที่จะทำวิจัยนะคะแล้วเราก็มีศิริราชโปรโตคอลขึ้นมานะคะเราก็ใช้ตามนี้เลยค่ะก็คือใช้1 ไซริง2 ml นะคะใบหน้านะคะแล้วก็อีก1 ไซริง2 ml ที่บริเวณคอนะคะแล้วก็แบ่งฉีดตามบริเวณตามนี้ก็คือ infra orbital area เนี่ยเราก็ฉีดประมาณสัก4 ml นะคะ infra orbital หมายถึงว่าตรงบริเวณแก้มเรียกว่า medial cheek ละกันนะคะอย่างที่ดร. เวรนาได้พูดไปนะคะเนื่องจากว่าความที่มันเป็นถึงแม้เป็น non crossing ก็จริงแต่ว่าเป็น non crossing ที่มันอยู่นานด้วยเอฟเฟกต์ของ mannitol เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้ใส่ปริมาณมากจนเกินไปในบริเวณ tear trough เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดลักษณะของ Tyndall ได้นะคะบริเวณไซโกมาค่ะประมาณ 0.2 ml สับไซโกมาอีก 0.2 ml คือ lateral face เนี่ยก็ประมาณ 0.4 ml นะคะใส่บริเวณ nasolabial fold แล้วก็บริเวณ meridional line ประมาณสัก 0.1 ml อันนี้ใส่เท่ากันในคนไข้ทุกคนนะคะเพื่อที่จะได้ดูเอฟเฟกต์ให้มันเหมือน compare กันได้นะคะแต่ว่าใดๆก็ตามที่เคสที่เอามาโชว์ให้ดูวันนี้เนี่ยยังไม่ใช่เคสที่เราเก็บในงานวิจัยจริงๆนะคะอันนี้เป็นเคสที่เหมือนเก็บเป็นclinical data ส่วนตัวเฉยๆนะคะแล้วก็ที่บริเวณคอเนี่ยก็ประมาณข้างละ1 ml นะคะนี้มาดูเคสกันค่ะเคสแรกเป็นผู้หญิงอายุ 35 ปีนะคะเมนคอนเซิร์นของคนไข้รายนี้คือ1เรื่องของแอคเนสกานะคะคนไข้จะเห็นว่าคนไข้มีแอคเนสกานะคะค่อนข้างมากนะคะบริเวณแก้ม2ข้างนะคะนอกจากนี้แล้วคนไข้มีเรื่องของ facial erythema นะคะคนไข้มีเรื่องของ rosacea หน่อยๆนะคะจะเห็นว่าความแดงของหน้าคนไข้นะคะอันนี้หลังจากฉีดครั้งแรกนะคะเรา
โปรโตคอลเราเนี่ยฉีดทุก3สัปดาห์นะคะฉีด2ครั้งนะคะหลังจากคนไข้ฉีดครั้งแรกมา follow up ที่3สัปดาห์เนี่ยจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่าลักษณะของ acne scar เนี่ยมันดีขึ้นนะคะเทียบกัน before นะคะก่อนฉีด before ลักษณะของ acne scar เนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างชัดพอหลังฉีดเนี่ย acne scar เนี่ยดูดีขึ้นดูดีขึ้นค่อนข้างมากส่วนตัวคิดว่าการที่มันดูดีขึ้นเร็วขนาดนี้เนื่องจากมันแค่3 วีคส่วนตัวคิดว่าการที่มันดูดีขึ้นเร็วเนี่ยน่าจะเป็นอิทธิพลมาจากตัว non crossing HA ที่มันช่วยทำให้มันดูดน้ำเข้ามาในผิวมันเลยดูฟูขึ้นดูแน่นขึ้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของกลไกการกระตุ้นคอลลาเจนจริงๆเราทราบกันอยู่แล้วว่าprocess ของ neocollagenesis เนี่ยมันใช้เวลาประมาณสัก 1-2 เดือนซึ่งมันยังไม่ถึงช่วงจุดนั้นก็อาจต้องติดตามดูต่อไปนะคะอันนี้เป็นจากกล้อง observe นะคะก็จะเห็นว่าลักษณะของ texture เนี่ยมันดูดีขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วเรื่องของความแดง facial erythema เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยนะคะจะเห็นว่าความแดงเนี่ยดูค่อนข้างลดลงนะคะแล้วเราก็ตามดูค่ะเราฉีดครั้งที่2นะคะก็คือที่6 วีคนะคะอันนี้เป็นฉีดครั้งที่1ต้นนะคะอันนี้คือฉีดครั้งที่1อันนี้ before ก่อนนะคะหลังฉีดครั้งที่1แล้วเราก็ฉีดครั้งที่2แล้วเราก็ตามดูที่หลังฉีดครั้งที่2ต่อก็จะเห็นว่าacne scar เนี่ยดูดีขึ้นนะคะดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ความแดงของใบหน้าเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะทีนี้กลไกของเรื่องของ acne scar เราได้เมนชั่นไว้แล้วมีเรื่องของตัว HA ที่มันดูดน้ำเข้ามาในผิวทำให้ผิวมันดูฟูมากขึ้นนะคะมีเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนนะคะอาจารย์พันวดีได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าในเปเปอร์เนี่ยนี้เนี่ยขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงคือเขามีการ compare ด้วยระหว่างตัว non crossing แล้วก็ตัว crossing HA ถ้าในแง่ของการกระตุ้นไฟโบบลาสต์นะคะการใช้ non cross link หรือการใช้ cross link เนี่ยจริงๆกระตุ้นไฟโบบลาสต์ในการกระตุ้นคอลลาเจนได้ไม่แตกต่างกันนะคะแต่แน่นอนตัว non cross link มันอยู่ในสั้นกว่าเมื่อเทียบกับตัว cross link นะคะส่วนในแง่ของกลไกของการลดความแดงเนี่ยตัว PN เนี่ยเป็นตัวหลักตัว HA เนี่ยเท่าที่รีวิวมาเนี่ย HA มันไม่ได้ช่วยมากมายเท่าไหร่ในแง่ของเรื่องของลดความแดงแต่ว่าในพวก inflammatory dermatosis หรือว่าพวก facial erythema ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเกิดจากการที่มันมีเป็น capillary dilatation นะคะมันมีการ loss ของ vascular tone แล้วมันก็มีการเพิ่มขึ้นของ inflammation เพราะฉะนั้นตัว PN เนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันช่วยลด inflammation นะคะแล้วก็ช่วย increase vessel tone นะคะทำให้เกิดลักษณะของ vascular dilatation ที่มันลดลงนะคะมันเลยมีลักษณะของความแดงที่มันลดลงนะคะก็จะเห็นว่าลักษณะของ texture เนี่ยดีขึ้นเลยนะคะครั้งที่3ก็คือ6 วีคหลังจากฉีดครั้งแรกนะคะอันนี้ก็จากในกล้อง observe นะคะก็เห็นว่าลักษณะของตัว texture นะคะตัว acne scar เนี่ยค่อนข้างดีขึ้น facial erythema ก็ดีขึ้นด้วยจะเห็นว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างชัดนะคะชี้ตรงนี้ได้โอเค facial erythema เนี่ยค่อนข้างดีขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับ3 ครั้งโอเคมาดูเคสที่2ค่ะเคสนี้คนไข้กังวลเรื่องของ1คือ nasolabial fold 2คือ neckline นะคะ3คือมีเรื่องของ freckle นิดๆหน่อยๆแต่เนี้ยคุยกับคนไข้แล้วว่าจริงๆเรื่องของ freckle เนี่ยไม่ว่า PN HA น่าจะไม่ได้ช่วยได้มากนะคะอันนี้เป็น neckline ตัวที่คนไข้กังวลนะคะอันนี้หลังฉีดครั้งแรกนะคะจะเห็นว่าลักษณะของสีผิวของคนไข้เนี่ยดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะมันดู brightening มากขึ้นนะคะแล้วก็ nasolabial fold เนี่ยดูดีขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะเทียบกัน before after นะคะลักษณะของ nasolabial fold เนี่ยมันดูตื้นขึ้นนะคะ marinette line ก็ดูตื้นขึ้นเนาะแล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะตัว freckle เนี่ยมันอาจจะไม่ได้รับการทรีตหมายถึงว่าไม่ได้ดีขึ้นจากตัว PN ตัว HA ใดๆก็ตามแต่ว่ามีลักษณะของ skin color ที่มันดู brighten up มากยิ่งขึ้นนะคะมันเลยดู total เนี่ยดูลักษณะของสีผิวเนี่ยมันดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะทีนี้มาดูที่ neckline เนี่ยอันนี้ก็แอบ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนมากนะคะซึ่งตอนแรกไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัว non cross link นะคะและนี่มันแค่3สัปดาห์แต่ว่า result มันก็ดูค่อนข้างชัดเจนคนไข้ค่อนข้างแฮปปี้นะคะอันนี้มาดูในกล้อง observe นี้เป็นโหมดที่เราดูเม็ดสีก็จะเห็นว่ามันมีความ brightening มีความกระจ่างใสของตัวบริเวณใบหน้าค่อนข้างโดยรวมค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าถ้าจำเพาะเจาะจงตัวเม็ดสีที่เป็นของ freckle เนี่ยจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะอันนี้รอบที่3นะคะ follow up อีกครั้งหนึ่งได้รับการ treatment อีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเห็นว่าลักษณะของสีผิวของคนไข้เนี่ยมันโทนอัพค่อนข้างมากนะคะอันนี้คือใช้กล้องเดียวกันเซตติ้งเดียวกันทั้งหมดนะคะแล้วก็ที่เห็นได้ค่อนข้างชัดเลยคือตรงบริเวณของ nasolabial fold นะคะตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันว่ามันจะเติมวอลลุ่มได้มากขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่ามันเป็น non crossing เรารู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วพอวันฉีดเข้าไปเนี่ยด้วยความที่อย่างที่อธิบายไปค่ะ mannitol มันทำให้ตัว non crossing HA มันโดน break down ได้ช้าลงเพราะฉะนั้นมันได้เรื่องของ volumization ได้นะคะแล้วช่วงแรกที่มันมี volumization เนี่ยมันน่าจะเป็นจากตัว HA นะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันอาจจะได้เรื่องของ volumization ที่มัน last longer จากการที่มันมีคอลลาเจนที่มันสร้างขึ้นมานะคะมันก็ถ้าเกิดว่าคนไข้คนไหนที่อยากได้เรื่องของ volumization หน่อยๆโดยที่ไม่อยากจะต้องกังวลเรื่องของความเป็นก้อนไม่อยากจะใช้ตัว non crossing ไม่อยากจะใช้ตัว crossing HA เนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าอันเนี้ยตัว product ตัว Pluryal Densify เนี่ยก็น่าจะเป็นอีก1 option หนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะนำมาใช้ในคนไข้กลุ่มนี้นะคะอันนี้ก็คือครั้งที่หลังจากทำ treatment ไปแล้ว2 ครั้งนะคะก็จะให้เทียบกันดูอันนี้ให้ดูลักษณะของโทนสีนะคะเรื่องของ skin brightening นะคะว่ามันมีความ brighten up ของสีผิวที่มันดูดีขึ้นนะคะมาดูที่ neckline ที่คนไข้กังวลเนี่ย neckline ก็ดูดีขึ้นนะคะความ deep ของตัว neckline เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนค่อนข้างดีขึ้นนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือดูเรื่องของเม็ดสีจากตัวโปรแกรม observe นะคะก็จะเห็นว่ามันมีความ brighten up ของตัวเม็ดสีนะคะอันนี้เคสที่3นะคะเป็นเคสอายุ28 ปีนะคะเมนหลักเลยของคนไข้คอนเซิร์นเรื่องของ acne scar นะคะในเคสนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องของผิวที่เรียกว่าเป็น skin dullness คือมันดูไม่ได้มีความชุ่มชื้นดูเป็นผิวด้านๆนะคะคนไข้บอกว่าอยากได้มีแบบผิว glow นะคะอันนี้หลังฉีดครั้งที่1นะคะจะเห็นว่าลักษณะของacne scar เนี่ยดูดีขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนอย่างที่บอกคิดว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากตัว HA นะคะแต่ว่าใดๆก็ตามก็คนไข้ก็ค่อนข้างแฮปปี้นะคะแล้วก็จะมีเรื่องของ skin glow ที่ค่อนข้างดีขึ้นนะคะจากใน observe ก็เห็นค่อนข้างชัดว่า skin texture เนี่ยมันดูดีขึ้นนะคะอันนี้หลังฉีด2 ครั้งนะคะก็จะเห็นว่าอันนี้ค่อนข้าง glow มากอันนี้คนไข้ response อาจจะค่อนข้างดีมากนะคะแต่ว่าที่อยากจะให้ดูเนี่ยคือลักษณะของ acne scar ที่มันค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าถามว่ามันเอามา treat acne scar ได้เลยไหมส่วนตัวก็คิดว่ายังไม่ใช่ best choice สำหรับการ treat acne scar แน่นอนถ้าเกิดว่าเราต้องการจะ treat acne scar ให้มันเรียกว่าให้มันยั่งยืนให้มัน long lasting effect แน่นอนมันต้องใช้อะไรที่มัน invasive มากกว่านี้นะคะจะเป็นพวก microneedle หรือว่าเป็นพวกกลุ่มแบบ energy base ต่างๆนะคะแต่ว่าก็มี role ที่มันช่วยในแง่ของ acne scar แล้วก็ได้เรื่องของ skin texture อื่นๆได้เรื่องของ hydration ได้เรื่องของ glowing ต่างๆนะคะอันนี้มาดูเคสที่4ค่ะผู้หญิงอายุ48 ปีอันนี้เมนcomplaint ของคนไข้เนี่ยคือเรื่อง pigment เลยอันนี้จะเห็นว่าคนไข้มีฝ้าค่อนข้างชัดมากเห็นไหมค่ะคนไข้มีฝ้าค่อนข้างชัดมากทั้ง2 ข้างนะคะอันนี้หลังจากฉีดครั้งแรกจะเห็นว่าฝ้าคนไข้ดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วคนไข้เองก็บอกเลยว่าดีขึ้นมากอันนี้ไม่ได้มี topical ใดๆไม่ได้มีการทรีตฝ้าใดๆไม่ได้มี oral ใดๆนะคะเทียบกันจากในกล้อง observe เนี่ยก็จะเห็นค่อนข้างชัดว่าลักษณะของ pigment เนี่ยมันดูดีขึ้นโดยเฉพาะ pigment ในช่วงของ mala area เนี่ยมันหายไปมันดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะหลังจากฉีด1 ครั้งอันนี้หลังจากฉีดครั้งที่2นะคะก็จะเห็นว่ามันก็ยิ่งโทนอัพมากขึ้นไปอีกนะคะส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีขึ้นมากขนาดนี้แต่ว่ามันก็ดีจริงๆเนาะค่ะจะเห็นว่าอันนี้ครั้งแรกอันนี้
ตอนที่ยังไม่ได้ทำ treatment before นะคะหลังจาก1ครั้งอันนี้ครั้งที่2นะคะเห็นว่าลักษณะของ pigment เนี่ยดีขึ้นค่อนข้างชัดแต่ว่าอันนี้ไม่มีกล้อง observe หลังจากครั้งที่2นะคะพอดีคนไข้ยังไม่ได้มา follow up นะคะเคสสุดท้ายแล้วค่ะอันนี้เป็นเคสที่คิดว่าค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็ค่อนข้างสวยมากนะคะคือคนไข้เนี่ยมีคนไข้อายุ46 ปีนะคะคนไข้มีประวัติเป็นฝ้ามานานมากแล้วคนไข้มีประวัติใช้เป็นครีมรักษาฝ้าต่างๆนะคะไม่รู้ว่าซื้อเองนะคะแล้วก็น่าจะมีส่วนผสมของสเตียรอยด์เลยทำให้หน้าคนไข้เนี่ยมีลักษณะของเป็น facial erythema มีลักษณะของ telangiectasia ที่ค่อนข้าง severe นะคะแล้วก็มีลักษณะของ skin atrophy นะคะตอนแรกก็แอบคิดเหมือนกันว่าจะทำอะไรกับคนไข้คนนี้ได้ไหมนะคะซักประวัติแล้วคนไข้ไม่ได้มีออโตอิมมูนตอนแรกแอบคิดว่าคนไข้เป็นออโตอิมมูนหรือเปล่าดูแบบแดงนะคะมีลักษณะของเมลาสมาที่เป็น telangiectatic melasma ด้วยนะคะซึ่งก็น่าจะเป็นเคสที่แบบรักษาได้ค่อนข้างยากมากๆนะคะนี่หลังจากคนไข้ฉีดครั้งแรกนะคะจะเห็นว่าลักษณะของความแน่นอนฝ้าพิกเมนต์ดีขึ้นค่อนข้างชัดนะคะสิ่งที่ทำให้ค่อนข้างประหลาดใจแล้วก็ค่อนข้าง impressive ก็คือเรื่องของ facial erythema ที่มันดูลดลงเรื่องของ telangiectasia ที่มันดูลดลงนะคะอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วตัว mechanism ของ PN เนี่ยมันไปช่วยincrease ตัว vascular tone นะคะทำให้เรื่องของvascular dilatation เนี่ยมันลดลงนะคะแล้วก็ improve เรื่องของ microcirculation นะคะอันนี้ฉีดครั้งที่2หลังฉีดครั้งที่2นะคะแล้วก็ follow up ไปแต่เห็นว่าเนี่ยพอเทียบกันเนี่ย pigment ดีขึ้น erythema ดีขึ้นเรื่องของ telangiectasia เนี่ยดูดีขึ้นนะคะโดยที่ไม่ได้ใช้ treatment อื่นๆไม่ได้มี topical ไม่ได้มี oral ใดๆซึ่งก็ส่วนตัวคิดว่าเคสเนี่ยเท่าที่เก็บมาเนี่ยเคสนี้ดู impressive สุดเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะดีขึ้นได้มากขนาดนี้นะคะอันนี้ดูในกล้อง observe เนี่ยก็จะเห็นว่าเม็ดสีเนี่ยมันหายไปเลยเห็นว่าเม็ดสีในช่วงบริเวณของมาล่าตอนแรกก็แอบคิดว่ามันเป็นที่กล้องหรือเปล่ากล้องมันเห็นว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยมันแสงมันไม่เหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าพอเทียบในกล้อง observe เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตัวพิกเมนต์บริเวณมาล่าเนี่ยมันหายไปนะคะเช่นเดียวกันค่ะเรื่องของ erythema นะพอเราเทียบในกล้อง observe มันก็ค่อนข้างชัดเจนเลยความแดงใดๆเนี่ยของใบหน้าเนี่ยมันค่อนข้างลดลงดีมากนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังได้เรื่องของตัว nasolabial fold ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกเราใช้โปรโตคอลเดียวกันฉีดทั้งหมดคนไข้ทุกคนนะคะนั้นกล่าวโดยสรุปเลยนะคะ Pluryal Densify เอามาใช้ทำอะไรได้บ้างเรื่องของ Skin Booster แน่นอน Hydration อันนี้ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น PN HA โดยทั่วไปมันได้อยู่แล้ว Dermal Booster แน่นอน PN HA มันช่วยเรื่องของ Collagen Production นะคะได้เรื่องของ Protective แล้วก็ Anti-Inflammation Effect เนี่ยอันนี้จากสารทั้ง3ตัวรวมกันนะคะ Improve Microcirculation ได้ค่อนข้างดีนะคะเรื่องของ Facial Erythemaเรียกว่าค่อนข้างประทับใจหลังจากที่ได้เก็บเคสมาดูนะคะมันโดย total เนี่ยมันจะได้เรื่องของผลลัพธ์ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเป็น total skin regenerative effect คือมันช่วยสกินได้ในหลายแง่มุมมากๆนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าสามารถนำมาใช้เรียกว่าเป็น primer หรือว่าชื่อเต็มๆคือ bio revitalizing primer คือเราสามารถนำพวกมันมี clinical data มาอยู่แล้วว่า PN เนี่ยมันสามารถนำมาใช้ในการ prime ผิวก่อนการทำหัตถการต่างๆไม่ว่าจะเป็นfiller ไม่ว่าจะเป็นตัวenergy base ต่างๆนะคะเพื่อทำให้เกิด synergistic effect นะคะทำให้ result มันออกมายิ่งดีมากยิ่งขึ้นก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะแล้วก็ความพิเศษที่อยากย้ำของ Pluryal Densify เนี่ยก็คือ1เรื่องของ high purification ของ DNA เนาะการที่เขาใช้ HPN technology เนี่ยมันการันตีเลยว่ามันไม่มี inflammatory reaction นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่า PN ทุกตัวจะเหมือนกันนะคะ non-crossing HA เป็น synergistic effect ที่เข้าไปช่วยกับตัว PN แล้วก็ mannitol เนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างมัน last longer แล้วก็เป็น antioxidant properties ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะก็เรียกว่าให้ผลลัพธ์นะคะให้รูปบอก
บอกทุ อยู่ กอย่างนะคะ ข้างบน ว่า โอเค การออกแบบผลิตภัณฑ์ของตัว Densify นะคะให้มีการเพิ่ม HA และ Mannitol เข้ามานะคะทำให้ผลลัพธ์ที่ไวขึ้นแล้วก็ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ HA อย่างที่คุณหมอพันวดีแล้วก็คุณหมอโรสลินอาจารย์พันวดีและอาจารย์โรสลินนะคะได้บอกเอาไว้นะคะว่าช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นในช่วงแรกและเพิ่มไฟโบรบลาสต์แอคทิวิตี้แล้วก็ลดแอนตี้อินฟลามเมชันต่างๆนะคะและการเพิ่มแมนนิทอลเพื่อที่จะ stabilize ตัว HA ให้ออกฤทธิ์ได้ยาวนานขึ้นก็ทำให้ผลลัพธ์ของ Densify นะคะแตกต่างจากเดิมแล้วก็ทำให้ผลลัพธ์ยาวนานขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะคะค่ะก็ขอบคุณแพทย์หญิงพันวดีทองเจริญศิริกุลและแพทย์หญิงโรสลินคุปวิวัฒน์นะคะเดอร์มาโทโลจิกเซอร์เจียนจากศิริราชทั้งสองนะคะที่ได้มาให้ความรู้ในเชิงลึกนะคะแล้วก็ให้มุมมองใหม่ๆของและข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ Pluryal Densify แล้วก็แชร์เทคนิคต่างๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาและฟื้นฟูได้อย่างมากนะคะค่ะสำหรับตอนนี้มีใครมีคำถามนะคะสามารถขอไมค์ได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่มีเดี๋ยวถามอาจารย์แพรก่อนนะคะว่าปกติแล้วอาจารย์แพรเนี่ย ชิงถาม โอเคค่ะ โอเคค่ะปกติแล้วอาจารย์แพรเนี่ยเคสไหนที่อาจารย์แพรจะเลือก Product แบบไหนของตัว Pluryal ค่ะแต่ละตัวอาจารย์แพรคิดว่าจุดเด่นแล้วอาจารย์แพรจะเลือกใน Indication ไหนในส่วนตัวค่ะส่วนตัวนะคะจริงๆเนี่ยส่วนตัวถ้าตอนนี้ที่เมืองไทยเรามี3ตัวเนาะมี Biosculpture มี Silk แล้วก็มี Densify ส่วนตัวนี้เรียกว่าเป็น Big Fan ของตัว Densify มากที่สุดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็น Product ที่มันเด่นใช่แล้วมันไม่มี Product อื่นในท้องตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ Densify เนี่ยส่วนตัวคิดว่าสามารถเติมได้ทุกบริเวณนะคะ even บริเวณ forehead แต่ว่าต้องเรียกว่าต้องเติมด้วยเทคนิคดีๆหน่อยใช่ต้องเติมด้วยความระมัดระวังแล้วก็อย่างที่ดร. เรน่าได้ย้ำไปก็คือใช้เป็นส่วนตัวจะเลือกใช้เป็นแคนูล่าเสมอนะคะแต่ว่าด้วยความที่มันมีทั้ง PN ทั้ง HA แล้วก็ทั้ง Mannitol เนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันทำให้มันเอฟเฟกต์ของมัน synergistic แล้วเอฟเฟกต์มัน last long แล้วมันเห็นผลลัพธ์ที่มันค่อนข้างชัดเจนนะคะมากกว่าการใช้เป็นเพียวnon-crossing HA หรือว่าการใช้เป็นเพียว PN นะคะส่วน Silk เนี่ยส่วนตัวถ้าเกิดว่าจะนำมาใช้นะคะจะนำมาใช้ในบริเวณที่เป็น delicate area นะคะเช่นบริเวณรอบดวงตาถ้าเกิดว่าคนไข้มีปัญหาโฟกัสเลยที่บริเวณรอบดวงตาเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้เป็น Silk หรือว่าคนไข้ที่ต้องการแค่เรื่องของแบบเอฟเฟกต์จากตัว PN เรื่องของ hydration เรื่องของ skin glow แล้วก็อยากจะเน้นบริเวณที่มีความเสี่ยงก็อาจจะเลือกใช้เป็นสิวเป็นการฉีดไปนะคะส่วน Biosculpture เนี่ยส่วนตัวคิดว่ามันเป็น cross link ที่ดูละมุนอย่างนี้ดีกว่าใช้คำนี้มันเป็น cross link ที่มันได้ผลลัพธ์ที่มันค่อนข้างละมุนถามว่ามันได้ lifting effect มากสู้ตัวอื่นๆที่มันมี high G prime ได้ไหมก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ส่วนตัวคิดว่ามันไม่ได้ถึงขั้นฟิลเลอร์ที่มันเป็น high G prime เพราะมันไม่ได้เอามาเขาไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเอามาใช้แบบ lifting หน้าพุ่ง augmentation แบบ projection อะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าต้องการเรื่องของความละมุนความ natural looking อยากได้เติม lips ที่มันดูละมุนอยากได้เติมบริเวณ fold ต่างๆที่มันดูละมุนแล้วก็ดู natural เนี่ยส่วนตัวคิดว่า Biosculpture เนี่ยค่อนข้างสวยมากค่ะแล้วก็เพิ่ม hydration effect ด้วยนะคะจาก material technology นะคะที่เขาเก็บ non cross link ไว้ข้างในตัวบอลของ cross link ที่เป็นสองสายอีกทีนึงนะคะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตัว Hyaluronic นะคะมาย่อยตัว cross link ออกไปนะคะตัว non cross link ก็จะค่อยๆถูกปล่อยออกมาตลอดระยะเวลาของอายุของผลิตภัณฑ์เลยนะคะไม่ใช่แค่เพียงแบบอย่างผลิตภัณฑ์บางตัวนะคะที่ใช้สารกลีเซอรอลคิดว่าน่าจะ last แค่ประมาณ 1-2 เดือนเท่านั้นพอกลีเซอรอลหมดไปแล้วก็เรื่องของ hydrating effect ก็น่าจะค่อยๆหมดไปด้วยค่ะอยากจะขอถามอาจารย์แพรนะคะว่าคิดว่าน่าจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการใช้ Densify
Pluryal มากที่สุดท่านหนึ่งในประเทศไทยเลยในการดูแลคนไข้ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็คือมีอาการแสบบ้างไหมแล้วก็เป็นยังไงบ้างอะค่ะถ้าเกิดตัวยาค่ะจริงๆทั้งตัวซิลทั้งตัว Densify เนี่ยคือของ PN ของเรียกว่า PN ของ Pluryal แล้วกันเขาลักษณะของ pH เนี่ยมันไม่ได้แตกต่างมันไม่ได้ต่ำมากเพราะฉะนั้นเรื่องของความแสบเวลาฉีดเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะคะส่วนคนไข้ก็คือเท่าที่ถามคนไข้จะบอกว่าเพนสกอร์ประมาณ 1-2 คือแค่รู้สึกเวลาเข็มเฉยๆเจ็บจากเข็มแต่ว่าไม่ได้เจ็บจากตัวยาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ PN จากของ Pluryal ค่ะคุณหมอมีคำถามอะไรเพิ่มไหมคะค่ะก็คิดว่าถือว่าคุณอาจารย์มิมี่มีอาจารย์พรวดีมีอะไรจะเสริมไหมคะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะคะคือจริงๆมีโอกาสได้ฉีดตัว Densify ที่ปากอันนี้คือปากนี้ของอาจารย์พันวดีก็คือ Densify โอเคคือรู้สึกว่ามันได้ hydration นะคะแล้วก็มันเหมือนได้โวลูมแต่ว่าจริงๆมันแน่นอนมันสู้ตัว HA แบบว่าตัวแบบHA ตัวหนักๆไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเคสที่ไม่ได้ต้องการปรับรูปปากมากแต่ว่าต้องการเรื่องของแบบให้ปากดูแบบชุ่มชื้นให้ปากดูแบบสุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกอินดิเคชันหนึ่งที่สามารถเอามาลองฉีดได้ค่ะผลลัพธ์สวยมากจริงๆนะคะค่ะก็ถือว่าครบทุกองค์ประกอบนะคะของผลิตภัณฑ์ Pluryal Densify แล้วนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมฟังบรรยายในวันนี้ในหัวข้อ The Future of Injectable with Pluryal Biostimulators นะคะซึ่งหวังว่าการบรรยายวันนี้นะคะจะช่วยยกระดับประสบการณ์การรักษาของผู้ป่วยและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษานะคะขอขอบคุณคุณหมอทุกท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนความรู้ในครั้งนี้ค่ะแล้วก็จะพักรับประทานอาหารนะคะสามารถรับกล่องอาหารได้ที่จุดลงทะเบียนได้เลยนะคะแล้วก็สามารถรับใบเซอร์ที่แบ็กดรอปได้นะคะในช่วงบ่ายเราจะมีกิจกรรม hands on สำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์ Pluryal โดยผู้ที่สามารถเข้าร่วมได้จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดหากคุณหมอท่านไหนที่ยังไม่ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้าร่วมกิจกรรมนี้สามารถสอบถามเจ้าหน้าที่หรือน้องผู้แทนเพื่อรับข้อมูลและรับสิทธิ์การเข้าร่วมได้นะคะสำหรับรางวัล Lucky Draw นะคะก็ตอนนี้นะคะก็จะมี Lucky Draw ด้วยนะคะจะอยู่ในแฟ้ม Pluryal ด้านหลังสุดนะคะซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของบริษัท APA มีใครได้รับบ้างคะยกมือได้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของ APA นะคะด้านหลังแฟ้มค่ะมีไหมคะค่ะก็สามารถติดต่อรับรางวัลได้ที่น้องทีมงานเสื้อน้ำเงินได้เลยนะคะค่ะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะครับผมก็ในแฟ้มของคุณหมอครับถ้ามีโลโก้ APA ครับเดี๋ยวติดต่อรับรางวัลด้านนั้นได้นะครับแล้วก็สำหรับคุณหมอท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับดร.เวเลนาเพื่อรับใบเซอร์ติฟิเคตเดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณแบ็กดรอปสีเขียวด้านหน้าได้เลยนะครับเนื่องจากใบเซอร์ติฟิเคตวันนี้ของเราครับจะเป็นภาพคู่คุณหมอร่วมกับดร.เวเลนาอยู่ในใบเซอร์ติฟิเคตเลยนะครับส่วนท่านไหนถ่ายแล้วก็สามารถรับได้เลยบริเวณด้านหน้านะครับผม